jiu borok rok no busuk jor tei khei ka tei busuk jor tei khei tong am joto borok no sawai mano puila khai borok rok no loi khlaini ni bagui free data rikha free unlimited calling free joto no ri baikha tabukhe borok rok net kri sara tongoi malia dunia hai ke sungsar ba amtoi nyongui thangka free rimani yagulo recharge kisa ke bari dite tabukhe norok sawai ma banya 20% hai ke 25% recharge ni dam bari mani Jio tai boni logi airtel lo haike a recharge plan asike rang kabang ma jung krei rok amono effort khlaimia hani bagini tabo haktor gnangai kok pir sajak tongo social media o ambani ni sajala no kaimani 1000 crore rang thangka hnei borok announce khlaimani social media te kabang article logo tongo amo a rang rok no taisa back khai manphina ni bagise chini recharge rok dam bari rei tonibo chini borok rok no se borok bini sajala no kaimani rang nawi tongo ni social media rok memes khlaiye salai tonglayo te khaksa digi BSNL no sanan thanga kabangma borok rok no tabuk BSNL sim nawi tongbayo te onyo sim tongmani amono BSNL wo port khlaiye ha ke switch khlaiye na bayo chingkok to mani bisingti saimang ka o je recharge bari mani yagulo BSNL ni user 16000 bari kha nei kok to mani bisingti chungnukha te BSNL ni official ok announce khaimani mote 5G borok bo dakti na tiklanya tai haktor gnangai borok 10000 tower kainani nei kogrikha to mahanmale BSNL ni tabuk suk jora 4G sirise haktor gnangai network kahamke main baya ko kabangma jagao network sikri ko tower sikri ko amoni bagina borok bo tiki wi tongnai hinga ke teibo network kaham ke rina nangnai teb network kaham ke provide khlaini nangnai haktor gnangai bongni recharge plan to belai ke lowest price no haipeno network kaham ke manya BSNL ha kaisa government telecom company amoni bagini borok amsuk price hack khaini bagi wansukumi normal no maton ne borok tamon hinga kom to government norok obviously am joton saimono borok rok lugurong ni kok no khanai ma tongnai haike norok tom saja community bisingti ke shahorimen haike tinin video amsung no norok video no saja like khlai di te channel no bo subscribe khlai radi amsung no hambai।